Һаумыһығыҙ, редакция хеҙмәткәрҙәре! Беҙ үҙебеҙҙең һөйөклө әсәйебеҙ Яҡупова Мәҙинә Муллабай ҡыҙын 84 йәшлек тыуған көнө менән тәбрикләйбеҙ. Әсәйебеҙ 1938 нсе йылда өсөнсө майҙа Балаҡатай районы Монас ауылында донъяға килә. Атаһы Муллабай Кинжабай улы, әсәһе Ғәлимә Латыйп ҡыҙы ғаиләһендә көтөп алынған икенсе бала булып донъяға килә ул. Бала сағы үҙ ауылында башланғыс класты тамамлап, 9 километр күрше Яңыбай ауылына йөрөп уҡып, 10 класты тамамлай. 1957 йыл Златоуст ҡалаһына барып, машина заводында эшләп тормошҡа сыға. 1960 йылда беренсе ҡыҙы тыуғас, Үзбәкстанға күсеп китәләр. Инде 43 йыл ғүмер итеп, дүрт улға, өс ҡыҙға ғүмер биргәндәр. 2005 йылда әтейебеҙҙең үлеменән һуң кире Башҡортостанға әйләнеп ҡайта. Әсәйемә күп ҡайғылар ҙа күрергә тура килде. 2002 йыл 49 йәшендәге улын, һуңынан 56 йәшлек улын юғалтыуҙары бик ауыр булды. 2014 йылда әсәйем хаж сәфәренә барып ҡайтты. Ул намаҙҙарын ҡалдырмай, ураҙаһын тотоп, доғаларын уҡып үҙенә ял таба. Беҙ хәҙер барыбыҙ ҙа олатай, өләсәйбеҙ инде. Әсәйемә оҙон бәхетле ғүмер, һаулыҡ, таҙалыҡ, беҙгә кәңәштәрен биреп йәшәргә дәрт өҫтәп йәшәүен теләйбеҙ. Хәҙер уның 14 ейәне һәм 14 бүләсәһе бар. 2012 йылдан Өфө ҡалаһында йәшәйбеҙ. Бәхетебеҙгә әсәйем йөҙгә керһен тип улдары Урал, Рөстәм, ҡыҙҙары Әлфиә, Мәүлиҙә, Зөлфиә. Беренсе майҙа әсәйемдең ике туған һеңлеһе Зилә Барый ҡыҙының да тыуған көнө. Дүртенсе май бишенсе балаһы Урал Баҙар улына 54 йәш тулды. Бишенсе майҙа ейәне Мәҙинә Нариман ҡыҙына 14 йәш тулды. Барыһына бәхеттең олоһон, һаулыҡтың ныҡлығын, шатлыҡтың оҙонон һәм матур ғүмер теләйбеҙ. Барса туғандары, тыумасалары. Бер ҡарында ятып, һулыш алып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ҡайғырма әле ғүмер уҙа тиеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортоғоҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Булаһы ла. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Газим Ильясов. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы.